Corta. Ya. 20 minutos. 20 minutos para que. Este muchacho ha perdido la práctica. Que ratos estamos rajando ese palo y no lo termina. Pero ya está. Ya él. La verdad que no es fácil. No es fácil iniciar una fogata. Y eso que no está muy frío, ¿va? Ajá. Estamos como a 40 Fahrenheit. Si estuviera bajo cero no la encendemos. La verdad que un respeto para los que Así que se van sí. La montaña. a la montaña allá en medio del bosque a dormir allí solo con una bolsa de dormir, sleeping bag. Ajá. Mis respetos para ellos. That's it. Pero este es el resultado ya. Ya no más, amor. Ya. Ya. A calentarnos ya. Y la hacha que no ayuda, va. Olvidado filo. Ahí podemos ver, amigos, la montaña de Big Bear. Ese es Big Bear. Ahí es Mount Baldy, la montaña calva, la que tiene 10,000 y algo pies de altura. Esperamos subir nuevamente en esta primavera. Ahí está. Y ahí está Monte Wilson, donde está un observatorio muy antiguo, más de 100 años. Mount Wilson. Y el bosque ahí, el bosque de Los Ángeles, amigos. Saludos para todos. Chao, chao.
¡Vines! ¡Vines! ¡Vines!